Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban lemai tu hari Minggu 19 hari bulan 11 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kitai ngepun ke Iban enggau berita tu. Bagi menua Limbang udah ngasai ke pemansang infrastruktur nyentuk ke diatu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah tu nyengkaum jalai alun kuasa karan, air enggau telekomunikasyen. Ku Premier kenyau Friendship Bridge ti bersambung ke Pandaruan di Limbang enggau Temburong di Brunei Darussalam Tembu dalam tahun 2013 suba. Tu udah meri penyamai ngagai sidak ke diawadap ke utara menua tu. Penduduk Limbang ba antara Brunei udah mai pemansang ekonomi, nyengkaum sektor perhotelan, homestay, pemakai, kraft tangan enggau pengangkut. Kandang dur ti narit ati bakal lumpur berbuak di Kampung Meritam, Gunung Buddha, Ikan Tahai, kelimpah mayuh macam bangsa ti nguan durnya oleh narit penatai temuai serta nyungkak sektor dagang temuai ba endur nyempu. Datuk Patinggi Abang Johari maksud ke Jakoto berserimbai pengawak berjadi ke Pekit Batak Tali Antarabangsa Terbuka Limbang ba Kompleks Sukan Limbang. Teks Jakub ia dibaca Sapit Menteri Pengangkut Datuk Hasbi Habibollah. Berebak enggaunya lebuh ke dirandau pengarang berita Datuk Hasbi madahka landasan Padang Bilun Limbang Kendang Dabisi dekat di Kemanjai Kagi. Tu ngambil ke mayuh agi bilun ulih terengkah ba Padang Bilunnya. Telah pun memohon kepada Kementerian Pengangkutan Malaysia dan alhamdulillah kalau saya tak silap peringkat kita di kementerian sudah meluluskan untuk pemanjangan tersebut. Kos sebenar itu nanti akan ditentukan selepas proposal dan kajian dibuat berapa kos yang sebenarnya. Datuk Hasbi ke megak Kaban Parlimen Limbang madah ke bilik khas VIP bak Padang Bilun Limbang megak dekat di Kemesai Kagi serta udah di Kemendar bak Renggat Malaysia Airlines Berhad. Ia megak madah ke sekedak Padang Bilun Bukai dekat diangkat ke mana hagi. Tok nyengkawem Padang Bilun Lawas tik berguna ke scanning machine bag nyedia ke servis bagi bak Padang Bilun Antarabangsa Kota Kinabalu ngau Padang Bilun Antarabangsa Kuching. Tok kena ngemudah ke pemindah penumpang ke udah tuai umur ngau ke ndak tentu berpengerai. Pekit Pertarungan Rentap Muay Thai 2023 nerima timbal tik manah hari jagoh-jagoh Muay Thai ri dalam ngau menua luar. Keterubah ia diatur, pekit ke diatur bak gelanggang bola keranjang Sungai Apung kemari nerima penyerta ri menua Amerika Syarikat, Chile, Lebanon, Thailand, Myanmar serta Malaysia empu. Pekit dibagi ngagai tiga kategori, amatur, semi-pro ngau pro. Tidak pasuk jago hari menua ke masuk nitiaka pemerat tubuh sidak. Menteri Nembiak ngau Lumba Hannah Yeoh serta Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Ura Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah bisi datai ngemata ke pekit tu. Hannah Yeoh megak bisi nyuak ke perais ngagai pemenang dua kategori. Bisi datai jago Muay Thai Sarawak ke megak sebagi hari pengatur pekit tu Johan Ghazali tau ke Jojo. Ti bisi bertemu ngau bala peminat ia kelimpah merik sukung ngagai bala penyerta. Kelimpah rinyak Sapit Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Ura Dagang Datuk Gerald Rentap Jabu, Kaban Kaunsil Negeri Lambir Datuk Dr. Ripin Lamat ngau Kaban Kaunsil Negeri Tupong Fazruddin Abdul Rahman megak bisi datai medak pekit tok kemari. Aktiviti berkemah ke diatur ungkup nembiak sekolah oleh merik latih serta nyendiaka rebak biaknya di Sikut Tuai Jemahila. Sapit Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansang Ura Dagang Datuk Gerald Rentap Jabu madah ke aktiviti ke bakatok merik penelebak ngagai sidaknya di Tuai bak renggat tim. Kuya perkaranya sebaka ngau gaya sistem pentadbiran menua kalai bisi orang dipadukan nyadi tuai bak renggat perintah tau keraban bangsa. Tanpa sistem pentadbiran kita huru hara, kucau kaca dan sebagainya. Kuya tuai tik manah ianya perkara ke berguna mai pemansang ngagai menua Malaysia ngau Sarawak kelebih agi. Pia megak Datuk Gerald dekat ke nembiak berarti ke ngau dalam mata pelajar sejarah ngambil ke nemu senentang sistem pentadbiran ke bisik di Sarawak. Ia berjakuk bak pengawak nutup program Junior Youth Camp 2023 bagi menua Sibu ke diatur bak SMK Bukit Asik. Nangkan kenyak ia megak dekat ke Paindai belak berjalai ke tangkup pengawak ngajar bala anak. Sarawak berguna ke mayuh bakat biak serta ngembuan pelajar ke tinggi kena nyapai tagak Sarawak nyadi menua maju lebuah datai bak tahun 2030 hilak. Tim Penyelamat Pantai Teluk Opis Penyaga Orang Periman Malaysia APM menggunakan perengka aset ngau logistik diangkat ke manah agi. Tu kena ngemudahka pemindah raban timnya kelebih agi bekaul pengawal nyelamat. Sapit Menteri ba Opis Menteri Besai ba Perkara Sabah, Sarawak ngau tugas-tugas khas, Datuk Wilson Ugak Kumbong, madah ke sekeda ari perengka ke diguna nyengkaum jet ski, all-terrain vehicle ATV, drone ngau kerban ke bukai. Perkara tu deka dirandau begulai ngau pengurusan APM serta agensi ti bekaul. Perengka tu berguna ngagai tim penyelamat pantai Teluk Melano awak ke sida ulih meri servis ngau sikar serta manah. Tu mega seriris ngau Teluk Melano ti majak nyadi palan ti ditapat ke temuai ketegal ari penduduk ia ba antara garis menua Malaysia Indonesia. Teluk Melano mega bisi Taman Negara Tanjung Datu ngau Sanctuary Hidupan Liar Samunsam. Ia maksud ke jaku tu ba pengerami berjadi ke tim penyelamat pantai Teluk Melano ke diatur APM Sarawak ba Kampung Teluk Melano, Sematan. Berebak ngonya Datuk Wilson nangkan mensia mayuh ke ngelawak pantai Teluk Melano awak ke semampai berjaga-jaga serta berarti ke jakut tangkan ari pengerja pengawak nyelamat pantai. Ngenang musim monsun Timur Laut ia nesau APM ngenatai ke penerang ngagai mensia mayuh ngambil seruran berjaga-jaga lebuah ngerja pengawak ba ai. 50 ikut orang hari 21 buah kampung di Bario masuk program Kita Selamat ke diatur bak pengelamak 3 hari belabuh hari hari 4 tu tadi. Direktur Bomba Ngau Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak Datuk Khirudin Drahman madah program tu diatur JBPM Zon 6 Sarawak. Programnya megak depasuk Raban Bomba Sukarela Bario Ngau Pangan Strategik Upiasnya Petronas Carigali Sendirian Berhad Sarawak Asset. Ari programnya, bala penyerta diajar berkawal pengelikun ngau cara nyeliah ke angus. Tu nyengkawum taklimat bomba komuniti, bangunan ke digagak nitiah katur, tangkup pengawak unit langit bomba di Miri, cara nyelamat ke diri serta simulasi angus rumah. Hasil ari programnya udah meransang penumbuh Raban Bomba Sukarela, Raban Bomba Komuniti serta ngadaka fire point ba tiap rumah panjai, kampung ngau pelilih menua. Ia maksud ke jakutuk lebuah nutup program Kita Selamat di Bario. Program tu dinamakan baru hari program Summer Camp ti belabuh di Pejalai bak tahun 2014 nyentuk ke 2021. Tu ngambil ke programnya ulih dikerembai ngagai renggat sekolah secondary. Gerempung Dayak Miri dipinta terus bekerjasama ngau mayuh macam agensi nyengkau Upis Pelajar, Upis Pengerai ngau Pustaka Miri ngatur pekit pidato Jaku Iban Dudi Arila. Kaban Dewan Negara Senator Datuk Dr. Nuing Jeluing madah program kebakannya berguna dikena ngangkat ke Jaku Iban. Ia megak dekat ke tiap aktiviti berkawal ngau Jaku Iban digagaknya di arkib ngambil ke dipedak jemah dudila. Datuk Dr. Nuing terpantup hati ngau program keterubah ia diaturnya laban nerima timbal ke mana hari semua orang. Ia berjaku munyinya lebuh berjadi ke pekit pidato Jaku Iban mangkut Senator Datuk Dr. Nuing di Pustaka Miri. Penyertari Sekolah Menengah Kebangsaan Marudi Mike Rawin Chris Christopherson nyadi champion bak pekit tu. Ia nerima perais duit RM750 beserta midul ngau sertifikat. Patricia Lalang Juma dari SMK Marudi boleh lumur 2 lalu penyerta dari Kolej Tun Datuk Tuanku Haji Bujang Miri Refalina Tarum bak penduduk ketiga. Seduai belak nerima RM600 ngau RM350 beserta midul ngau sertifikat. Ngenang pemanah pengawak bala sidak tik bendar nguliah ke kemerdekaan ke udah berambun ke nyawa nyaga pemayat menua. Engkau tu Kaban Kaunsil Miri City Council Leslie Lau nesau rabak biak semampai nernak semangat penyerakup serta sayau ke menua awak ke pemayat engkau pengelantang uliah terus dijaga. Yang ngau tu ngarap ke pengelantang bala sidak tu semampai dikemerat ke semua orang serta terus dijaga. Jakut tu dipansut ke ia bak pengerami makai lemai pengasih berserimbai ngau penumbuh ke-40 tahun Gerempung Veteran Sedadu Malaysia PVATM Pampang Miri di Miri. Yang ngari ke Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Datuk Sebastian Ting Chiu Yu. Ia megak muji kenyau ditumbuh 40 tahun ke udah mayuh macam aktiviti dipejalai ke gerempungnya kena nyaga. Pengelikun bala kaban gerempung nyengkaum meri bantu ngagai bala balu kaban gerempung. Iya ngarapka bala kaban gerempung terus chakah bejalaika aktiviti sereta nanggam manah kaul sida. Naka ke diatu, PVATM Miri bisi 420 iku kaban berejister. Bisi datai Ketuai Pampang PVATM Pampang Miri, Nelus Nyelang, Pegawai Pemerintah Batalion ke-20 Regimen Sedadu Melayu Diraja, Leftenan Kolonel Muhammad Firdaus Muhammad Yatim. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.